tak tunjuk kok butuh kayak kono. Ketemu lagi sama aku Chelsea. Sekarang aku punya jajan French fries 2000. Ini harganya 2000-an di toko. Beli di toko tadi 2000. Oke. Beli sama nanti. Aku. Mbak Adik. Hah? Ya dong. Oh, jadi ini cuma satu. Wah, nambahin ya. Nggak tambah harus ini. Hamba aku. Jadi ini tuh sambalnya. Ini tuh aku nggak bisa guys. Jadi ini nih. Bapak tolong bukain dong. Bentar ya. Di mana atas? Oh, anak dikelumpukna. Kok belanja? Ojo sok gaya. Ditampani, dikelumpukna. Coba. Bapak. Iya, nah. Ini guys, jadi sambalnya ini enak banget dan katanya nggak mau. Itu enak banget. Oke, nek mati ya. Kita sebenarnya ini ya. Oh, tante Aki. Lihat. Harus minta dulu. Tahu mah. Oke guys, itu makanan favorit aku. French fries. Tumpang kalane rasa lama. Bapaan. Terus aku balik tanah. Saya kayak Bentar ya, ini bentar. Bapak ki kanggo bapak. Kanggo. Ah, gak kanggo ya. Oh. Bagi sing kira. Argo yang telepon. Ya. Oke, yang tadi aja. Oke. Non. Iya Bi, sebentar. Bentar ya guys. Iya Bi, ada bah. Kok ngono tuh, Cel? Hah? HP-mu ki. Jangan tak kan Wi. Gak ngono nih. Katanya nono sih ya.